Servus miteinanner, grüßt eich, ich bin's widder, eier Langi, heit mit Tipps und Tricks. Servus all together, it's me, your Lang, today with Tips and Tricks. How to pimp a bow, wie ma einen Bogen aufpimpt. Du, Langi? Ja, was is dann, Link? War des vielleicht net blöd, wenn ma da so a Teleskop, also a Zielfernrohr am Bogen hätt? Ja, Link, du, des glaab ich war gar net mal so a schlechte Idee. Soll ich mal nachschauen? Vielleicht hat der Matti 333 was gemacht. Ja, mach des. Ich hol mir derweil en Ishini-Bogen. Lang? Yes, what's up? Would it be not a bad idea to put a scope on a bow? Link, I think you had a good idea. Should I check? Maybe Matti 333 made something about that. Yes, do it. In the meantime, I get me a Ishini bow. Link, da hammer jetzt Massel gehabt. Der Matti 333 hat wirklich etwas darüber gemacht. Link, we got lucky. Matti 333 really made something about that topic. Ja, und wie macht man des jetzt? Was braucht man dafür? Eigentlich nix Besonderes. Kamera, Modul und en Bogen halt. Mehrer braucht's net, hat er gemeint. And how to do it? Do we need something for that? Nothing special. Nothing special. Only a bow and the camera rune. Nothing else we need, so he meant. And how does it run? Very simple. Make a selfie while posing with the bow and push R in that pose. Und wie macht man des jetzt nachher? Na, ganz einfach. Brauchst jetzt a Selfie von dir mit dem Bogen in der Hand und dann druckst gleichzeitig R, also den rechten Steuerstick. Und et voilà, you got it. Hey, that is simple, that's great, and I can move with that and turn around. Shall I give it a try? Ja, of course, give it a try. Und et voilà, schon hammer's. Ha, des is ja einfach und genial. Ich kann sogar mich umeinander bewegen und drehen. Soll mer's gleich ausprobieren, Langi, ha? Ja, freilich. Probier's nur aus. Also, using the Ishini bow, I don't see really a difference. Do you really think he didn't make fun about you? I don't think so, but give it a try and maybe try it also with other bows. Also mit dem Ishini-Bogen sieh ich da keinen großen Unterschied. Bist du sicher, dass er dich net verarscht hat? Ja, aber jetzt schauen wir halt einmal. Probieren wir halt nachher noch andere Bögen auch noch aus. They're always funny to watch when they throw a barrel. Die sind immer lustig anzuschauen, wenn die a Bombenfassel schmeißen. Okay, now I try it with the eagle bow. Dann probier ich jetzt einmal den Adlerbogen aus. Ja, not bad at all. It's much better as with the Ishini bow. Ja, net schlecht, überhaupt net. Schon viel besser als mit dem Ishini-Bogen. So he wasn't kidding you at all. Dann hat er dich doch net eingelegt. Great, that's really great. Ja, fundig, bärig, also das is echt saugeil. Eha, wer nervt denn mich da grad? Wer stört denn da, ha? Eha, who is trying to nerve me? Who is bothering me? Ah, that idiot. Ah, der Depp. Okay, let me get rid of him. Okay, dann lass mich den mal schnell loswerden. Dann können wir wieder weitermachen. Then we can continue. Shouldn't need too much time. Sollt net zu lang brauchen. Okay, give the Ishini bow another try. Okay, und probier's nochmal mit dem Ishini-Bogen. And we should compare the bows. Und wir sollten die Bogen vergleichen. Normale, normal Ishini bow. Und jetzt der Ishini-Bogen mit Fernrohr. And now the Ishini bow with scope. Not big different. Kein großer Unterschied. Adlerbogen, eagle bow, a big different. Großer Unterschied. Okay, now I get really rid of him. Anyway, by the Ishini bow, it's a problem when you shoot that the scope jumps up. Jetzt muss ich den Deppen da echt einmal loswerden. Außerdem, mit dem Ishini-Bogen hat man ein Problem. Wenn man schießt, springt das Teleskop nach oben, also das Fernrohr. And as you can see here, you don't have the problem with other bows. Und wie ihr da sehen könnt, mit anderen Bögen hat man das Problem nicht. Here you can see the difference between the bows. I was shooting with a 5-shoot Chimere bow. It's not as far shooting as the Ishini, the double shot bow from the Jiggers. Hier kann man den Unterschied zwischen den Bögen ganz gut sehen. Mit einem fünfschüssigen Chimärenbogen schieß ich nicht so weit wie mit dem zweischüssigen Jägerbogen. Servus, habe die Ehre to all of you. Servus, habe die Ehre und pfiat euch miteinander. Here a little bonus. Hunting with the scope. Und hier nur ein kleiner Bonus. Jagen mit dem Fernrohr. Goodbye, Foxy. Servus nachher, Fuchsi. You will taste yummy. Du wirst mir gut schmecken.